Nelitum aphan kepha son thom do, son thom alamthe pen jongsi neli thanponji. Ison lake ning kangsam kachepahemphu ponji aphan. Kolosia angdengpi 3, angdengso 13. Pini pirthe along monit atum ning kangsam kelongji aphan abangphutin sami ingthan. Lapen arnivang ta ning kangsam kiri pen achot monit atum pirthe akhei adak lapen kethe kiri kibung lapen ajok arnivang ta ron mai kachethur lapen monit atum lang lang amonit apran dam nanglo. Bang klem aye akam sitame klemdet hai. Lapuson amethang anong aphan kacharjura aning kachepangsamji aphansi monit atum pini arni klem. Sitame pini arni ning kangsam long un-e. Jisu Khristo pirthe athak kevang ke ning kangsam, amethang aning kangsam monit atum aphan kepiji aphansi alangli pirthe athak vang. Sitame pini arni ning kangsam kelong ong-e atumsi ning kangsam longchot. La athe kopima, Luke angdengpi 2 angdengso 14 along kekala pen ajok labangso alam thanlo. Pirthe athak alangli ning kedok amonit atum angbong ning kangsam kelong. Pini Arnam aning kepedok thek amonit atum ansi labangso aning kangsam longchot. Lasi labangso aning kangsam lake ede pen than un-e. Lasi nangli neli jongsi labangso aning kangsam longnang pulo tangte alangliphan nangno. Anke labangso aning kangsam chepahemphu longpo. Hini abangke kejut un-e achethe kachepahemphuji aphan. 2 Timothy angdengpi 12, angdengpi 6, angdengso 12 along. Kejut un-e achethe kachepahemphuji aphan. Kejut un-e achethe ke kopilo? Kejut un-e achethe lake Jisu Khristo aphan kachini helo, kejut un-e achethe lo. Lasi Jisu Khristo pirthe athak kedo ahut Pitor aphan pulo, ne arjulo, ne komatlo, Pitor thaklo, nang ke kereng-et Arnam aso pulo, nang ke Pitor, nang kekroi ke arlong ason athak, nang kekroi athaksi ne mondoli kimpo. Pitor kethak alam menu kejut un-e achethe lo. Jisu amethang amat ta lasonsi John angdengpi 17, angdengso 3 along Jisu kardom ahut kipu alamthe lahelo, nang Arnam ahok pu kachini peme, lapen nangphan, nang ketoi abang aphan, Jisu Khristo aphan kachini abang aling helo, kejut un-e achethe lo pusi Jisu kardom ahut pulo. Lasi kejut un-e achethe pulote lake Khristo aphan chini pame nangji ansi kejut un-e achethe chepahemphu longji. Lasi kosonsi kejut un-e achethe chepahemphu longji? Lake pirthe nang akamatha akaheno an, a-ot kaheno an chevedet, chevedet titi. Nangli jongsi ahok lo monit atum pini arni kosonsi nangli neli ta bihek pen Christian pusi Jisu Khristo ke kape-ok abang lo. Kadokave ta itum chini, itum de Soitan ta chini labangso la. Lapusi setame pi apotsi akaheno pen che-o-edet. Laso apotsi itum Jisu Khristo aphan kachini alam ke itum chini la. Jongsi Jisu Khristo ke kape-ok abang lo, itum chini asonte, chini pame pu asonte, itum pini arni pirthe kechothap kejonthap, rakial ormu, kangri kangrang pen kadokave pirthe akaheno an pen itum che-osi alangli che-o-et. Setame itum che-o un-e lapusi itum kejut un-e achethe chepahemphu long. Lapusi pirthe akaheno an pen che-osi Jisu Khristo helo pulo itum chini pameneji. Lasi abangphutin sitame kejut un-e achethe chepahemphuji pulote alangliphan chini pamene, pirthe akaheno an pen che-osi alangliphan chiniji. Lapen kethom abangke Lahin lahin kachinghon seroi pen hakhi kachipi seroi. Isi a-Pitor angdengpi kethom, angdengso nerkep pen sirkep. Nangtum aning isipet le donon, lapen chipi bihek aning pen donon, lapen lahin lahin chinghon seroi non. Di, lapen nangtum aphan kaheno klem setame nangtum kaheno alar hui junri, lapen ahirjuno le nangpi setame nangtum ahirjuno junri. Atheke itum aphan Arnam kecheng pen itum aphan ahirjuno kepiji aphansi itum aphan echak tanglo. Lasi abangphutin setame itum ning chipidam nang, labangso alam itum kadokave setame kachinghon seroiji aphan along kaprek kaprek ta lasonsi keklem dolo. Itum Arnam Jisu Khristo masi pulo, nangtum lahin lahin ne nangkachinghon apot le, nangtum ta lahin lahin chinghon seroi non. Di, lasi pini arni itum jongsi chinghon seroi thekthe pulo tangte, itum Arnam asangho keplangji a-ot aphan. Lasi itum lahin lahin jongsi itum chinghon seroi pulote, la kadokave pirthe amonit atum aphan setame itum kachini atum aphan setame isi ahakhi asonsi plang. Kachinghon pen ajo isi ahakhi ason plangpo. Latum ke ne sangho lo chinipo pusi Jisu amethang aphan ta labangso alam. Lasi abangphutin setame itum akachinghon lasonsi chinghon seroi lapen akachinghon kosonlo kachijia di. Kanghon ave te kajia ta avelo. Apotsi lahin lahin kachijia seroi lapen kachardom pi seroi itum akenangsot. Lahelo Arnam asangho ahok keplangji. Atheke itum aphan lahin lahin kachinghonji aphansi, itum aphan hakhi kechipi seroi aphansi, Arnam itum aphan kephal. Lapen ahirjume kepiji aphansi itum aphan kephal. Lasi kadokave pini sonthom alamthe pen ning kangsam kachepengphuji aphan, lapen kejut un-e achethe kachepengphuji aphan, lahin lahin hakhi kachipi, kachinghon seroi pen hakhi kepi thekji aphan, pini abangphutin setame pina Arnam alam karju atum an kotha, aruse Arnam ahirjume kedo nang.